Իմ համար Արցախը իմ որդին է։ Բոլորը պէտք է համախմբուին եւ թոյլ չտային Արցախի կորուստը։ Տարբեր առիթներով ես ասել եմ, Երեւանի հողը եւ Արցախի հողը իմ համար համեմատելի չի, որովհետեւ այնտեղ էնի սուրբ հող է։ Սաղ ասում են, Արցախը տանք, հանգիստ ապրենք։ Հանգիստ է հիմա։ Միշտ Արցախն է եղել մեր անվտանգության երաշխավորը։ Եւ պիտի վրեժը լուծենք եւ հայրենիքը հետ բերենք։ Պարոն Ռոստոմեան, այստեղ մանկական երկաթուղու տարածքում հանդիպելու առաջարկը ձերն էր, որովհետեւ գիտեմ, որ շատ յիշողութիւններ ունէք կապուած այս տարածքի հետ, թէ դուք, թէ Յակոբը, ձեր որդին։ Այս այն տարածքն է, որտեղ որ եւ ես, եւ իմ տղաները ծնված օրվանից այցելել են, որովհետեւ մենք բնակվում ենք Կոնդում, իսկ այս տարածքը հենց անմիջապես հարակից է Կոնդին։ Եւ ծնված օրվանից ես որդիներիս, Յակոբին եւս միշտ բերել եմ այստեղ։ Իրանք սիրում էին ջրի հետ խաղալ, եթե չէր էլ աշխատում գնացքը, գոնե այսպես նստում էին մեջ, վազվզում էին բան։ Եւ երբ որ արդեն իրենք այն տարիքում էին, որ ինքնուրույն կարողանում էին գալ, իրանք նաեւ այս կանալը, որ շատ վտանգավոր է, գալիս էին այստեղ լողանում էին, գետում էին լողանում, այն ժամանակ բավականին մաքուր էր գետը եւ բոլոր երեխաները այստեղ էին լինում եւ նաեւ կողքը կար լողավազան, բոլորի մոտ դա 20 կոպեկանոց է մնացել հիշողության մեջ եւ այնտեղ էին լինում։ Երբ արդեն հասուն տարիքում վերադարձավ ինքը Մարտակերտից, որտեղ ծառայում էր, ինքը ասում էր, որ պատերազմը դեռ ավարտված չի, 20 թվականի սեպտեմբերի 26-ը ներառյալ Յակոբը ամեն օր այստեղ իջնում էր, պարապում էր, այստեղ տրինաժորներ կան դրված եւ ինքը ամեն օր պարապում էր։ Ֆիզիկապես բավականին պատրաստված էր, ինքը մշտամարտեր հաճախել, թաեքվոնդոյեր հաճախել եւ ասում էր, պետք է միշտ պատրաստ լինենք, ամեն օր հնարավոր է, որ պատերազմը սկսվի։ Եւ, պարոն Ռոստոմեան, ոչ բոլոր ծնողներն են որդու կորստից հետո ուժ գտնում ապրելու, առավել եւս պայքարելու։ Դուք պայքարում եք։ Ի՞նչն է ձեզ ուժ տալիս։ Եթե ես պատկերացնեմ, որ որդիս չկա, միգուցե ես էլ չկարողանամ պայքարել։ Ինձ համար որդիս կա եւ գտնվում է Արցախում, եւ այնքան ժամանակ է պայքարելու, մինչեւ որ մենք կարողանանք գնանք եւ հետ վերադարձնենք Արցախը, որովհետեւ երբ որ առիթ է լինում, մեկ օր, երկու օր ես այնպես եմ ստացվում, որ պայքարի մեջ չեմ լինում, այսինքն նաեւ այդ գիտակցումը, որ որդիս չկա, չես ուզում ապրես։ Այնպես որ պայքարը բերում է նրան, որ ավելի տրամադրված սպասում ենք այն հաղթանակին, որը որ երազել են մեր որդիները։ Եւ իմ համար Արցախը իմ որդին է, որովհետեւ մարդը մահանում է մարմնով եւ հոգով, Եռաբլուրում մարմինն է, իսկ Արցախում իր արիւնն ու հոգին է գտնվում։ Այնպես որ Արցախը նոյն իմ տղան է։ Իսկ այդ ուժը ձեր մէջ արթնացաւ Յակոբին կորցնելուց հետո՞, թէ մինչ այդ էլ ունեցել էք։ Ես 88 թվականից շարժումի մեջ եմ եղել եւ 90 թվականից արդեն շատ ավելի ծրագրավորված, պատրաստված եւ նաեւ այն ժամանակ, երբ որ ջոկատներ էին պատրաստում եւ մեկնում էին Արցախ, ես դրանցից մեկն եմ եղել, նաեւ այստեղ Հայաստանում տեղեր կար, որտեղ որ պատրաստում էինք այդ կամավորներին, ես այդ պատրաստողներից մեկն եմ եղել։ Այնպես որ իմ մոտ պայքարը եղել է անկախության հենց առաջի օրվանից։ Եւ ես միշտ մտածել եմ այնպես, որ պետք է հզորացնենք Հայաստանը, որ բոլորս կարողանանք լաւ ապրել։ Իսկ առաջի հզորանալու նախապայմանը Արցախի վերադարձն էր Հայաստանին, եւ այդ պատճառով էլ աւելի ոգեւորութեամբ էինք պայքարում, որպեսզի ունենանք ազատ Արցախ եւ անկախ Հայաստան։ Յակոբին էլ նոյն ոգով էք դաստիարակել, ինչ։ Բնականաբար, ոչ միայն Յակոբին, Յակոբը իմ կրտսեր որդին է, 2 տարի մեծ աւագ որդիս է, Ռոբերտը, եւ ծնուած օրուանից իրենք եւ մեր տանն են տեսել, ընկերներով երբ որ հաւաքվում ենք, խօսում ենք, դեռ Յակոբը չէր խօսում, բայց երբ որ հաւաքվում ենք, մեր տանը նաեւ հայրենասիրական երգեր էին երգում, եւ այն երգերը, որը որ Արցախում ազատագրելու ժամանակ տարբեր տարածքներ երգում էին մեր տղաները, իրենք լսել են եւ այդ ոգով իրենք դաստիարակվել են։ Յակոբի աւագ եղբայրը նրան այսպէս է բնութագրում. «Եթէ պիտի մեկն էլ առաջնագիծ, առաջինը ես, եթէ պիտի մարտի դաշտում լինել, առաջինը ես, եթէ պիտի զոհվել, կրկին առաջինը ես»։ Բնականից իր մօտ առաջնորդի կերպարը կար, ինքը միշտ քայլում էր մեծ եղբօր հետեւից։ Եղբայրը 10 տարեկան էր, որ քիքբոքսի էր յաճախում։ 8 տարեկան Յակոբը արդէն ինքն էլ ցանկութիւն յայտնեց, իրեն հետ արա։ Մի քանի ամիս հետո Երեւանի մրցումներն էր, առաջնութիւնը, եւ այդտեղ ինքը առաջին տեղը գրաւեց։ Բոլորը զարմացան, ոնց մի քանի ամիս պարապելուց հետո ինքը կարողացաւ այդպիսի բարձր արդիւնք ցոյց տալ։ Իր մէջ բնականից կար առաջնորդ լինելու այդ ցանկութիւնը եւ նաեւ դպրոցում էլ, ինստիտուտում էլ, նաեւ որից հետո ռազմական ինստիտուտում սովորելու ընթացքում, եւ նոյն բանը ձեւաւորուեց եւ նաեւ ամրապնդուեց Արցախում, երբ որ արդէն ինքը հրամանատար էր, նաեւ իր զինուորներն են փաստում եւ ծառայակից ընկերները, լինելով 23-24 տարեկան պատանի, բայց այնպիսի հարցեր լուծում էր տալիս, որ փորձուած սպաները չէին կարողանում։ Ինքը ինքնուրույն որոշում կայացնող էր։ Մեր մօտ ինչն է շատ դժուարը իշխանությունների մօտ եւ նաեւ, ինչու չէ, նաեւ նախկին իշխանությունների որոշ պաշտոնյաների մօտ, որ իրենք որոշում դժուար են կայացնում։ Իսկ Յակոբը, լինելով ընդամենը դասակի հրամանատար, շատ տեղեր, որտեղ որ պետք է եղել որոշում կայացնել, առանց սպասելու վերադասի հրամանին, ինքը կայացրել է եւ միշտ խրախուսվել է, որ ինքը ճիշտ որոշում է կայացրել։ Այսինքն միշտ էր այդ ծանրը, պատասխանատուն իր վրայ վերցնում։ Միշտ էր վերցնում։ 2014 թվականին, երբ որ Մարտակերտում օգոստոսեան այդ ծանր դեպքերը եղավ, որ պատերազմական գործողությունները, որ տեւեց շուրջ մեկ ամիս, այդ ժամանակ զոհվեց իր ընկերներից Զորիկը, որը հետախուզական վաշտի հրամանատարն էր։ Եւ այդտեղը թափուր էր մնացել, ինքը լինելով հակատանկային դասակի հրամանատար, միաժամանակ իրականացնելով հակադիվերսիոն ջոկատի հրամանատարությունը, դեպքեր ա եղել, որ ինքը ղեկավարությանը ասել է, որ ես կգնամ այդ հետախուզությանը։ Երբ որ հարցրեցի, ասի, բայց դու հետախույզ չես եղել, ասեց, բա այն անփորձները ո՞նց գնային, որովհետեւ հստակ գիտեի, որ գնան կզոհվեն։ Ես գոնե մի քանի տարուա փորձ ունեմ եւ միշտ իրոք այդ եղբոր ասածի նման ինքը ամեն ինչի մեջ ուզում էր առաջինը լինել։ Պատերազմի ժամանակ Յակոբը կարող էր թիկունքում լինել որպես պահեստազորի սպա, բայց գնաց մարտ, Մարտակերտ, որտեղ ծառայել է 5 տարի։ Եւ նրա հերոսությունների մասին պատմում են մարտական ընկերները։ Ասում են, շատ կյանքեր է փրկել։ Գիտեք, այդ կյանքեր փրկելը իմացել եմ իր զոհվելուց հետո։ Ընդհանրապես Յակոբը չէր խոսում, որևէ բան չէր պատմում։ Եւ էլի զոհվելուց հետո իմացա, որ ինքը հակադիվերսիոն ջոկատի հրամանատարությունն է ստանձնել։ 10-ից 15 թվականներն է բավականին կյանքեր փրկել եւ 20 թվականի հոկտեմբերի 6-ին ինքը, երբ որ վիրավորվել էր, մոտեցել են զինվորներից, որպեսզի իրեն այդ վտանգավոր տեղանքից հեռացնեն, չէր թողել եւ ասել էր, որ բոլորդ գնացեք եւ դիրքը հետ բերեք։ Այդտեղ ականամետային հարվածների տակ են եղել եւ ամեն հարվածը որոշակի ժամանակահատված մեկ է հարվածում։ Ինքը այդ ամեն ինչը լաւ իմանալով հրաման է տալիս, որ ամեն հարվածից հետո երեք-երեք անցնեն։ Եւ ամեն հարվածից հետո ինքը լրացուցիչ վիրավորում է ստանում։ Եւ վերջի զինվորը, որ գալիս է, ֆիլմ կը հանած «Խոնարհ հերոսներ», այդտեղ զինուորը ինքն է, այն ինչ որ ես ներկայացնում եմ ձեզ, այդ ամեն ինչը փաստերով տարբեր զինծառայողներ, զինվորներ պատմում են, ովքեր որ ներկայ են եղել։ Եւ ինքն էլ ուզեցել է վտանգավոր տեղանքից հանի, Նարեկ անուն այդ զինվորի, չի թողել, արդեն զգացել է, որ էլ ուժերը չի բավականացնում, ասել է՝ դիրքը հետ բերեք եւ դու, եթե հնարավորություն ունես, գնա, միայն մի կողմը չէր աշխատում, ասել էր՝ գրանատը դիր ձեռքիս մեջ ու դու գնա։ Եւ երբ որ հակադարձել էր, ինքը բարկացել էր վրեն, ասել էր, որ սա ընդունի որպես հրաման, եւ այդպես արդեն ականանետային հարվածը ավարտելուց հետո, երբ որ մոտենում են, տենում են արդեն ինքը եւ իր տղաներից մեկը, Հովիկը, որը Մարտակերտից էր, երկուսով զոհվում են։ Այս դիրքը հետ են բերում, այդ ժամանակահատվածում, երբ որ արդեն հակառակորդը գալիս է, որպեսզի այդ դիակները հավաքի, այնտեղ է լինում նաև Հակոբի նախկին ծառայակիցը, ասում է, ես այնտեղ եմ եղել, եւ թուրք գեներալը ասում էր, որ մինչեւ այս պահը մենք այսպիսի մեծ կորուստներ չենք ունեցել։ Այն ինչ որ կորուստներ ունեցել են, դա հոկտեմբերի 6-ն էր եղել, Մարտակերտի 141-րդ պոստը 2 ժամով կարողացել էին ադրբեջանցիները գրավեն, եւ Հակոբի վաշտը հետ է բերում, եւ ինքն ու իր զինվորը զոհվում են։ Իսկ պատերազմից առաջ ի՞նչ խօսակցություն էք ունեցել նրա հետ, ի՞նչ էք խորհուրդ տվել։ Գիտեք, ինքը, երբ որ պատերազմից խոսում էինք, ինքը անկառավարելի էր դառնում։ 15 թվականին ինքը զորացրվեց, եկավ, արդեն իր քաղաքացիական կյանքին էր վերադարձել։ Ինքը մասնագիտությամբ ֆիզիկոս էր, ավարտել էր համալսարանի ֆիզիկայի ֆակուլտետը։ Ուղղակի բանակում ինքը ցանկություն հայտնեց, 6 ամիս Վազգէն Սարգսեան սովորեց եւ ստանալով այդտեղ վերապատրաստվեց, ստանալով լեյտենանտի կոչումը գնաց ծառայության։ Երբ որ 15 թվականից հետո առիթներ էր լինում, թե խնջույքներում, թե տարբեր առիթներով, երբ որ պատերազմից փորձում էր որևէ մեկը խոսել, կամ ես էի խոսում, ինքը շատ բռնկվում էր, եւ ինձ էլ մի քանի անգամ ասել է՝ «Դու ի՞նչ ես հասկանում պատերազմից, որ խոսում եք։ Այդ թեման ընդհանրապես փակեք»։ Ես հետո եմ իմանում, որ իր համար բավականին ցաւոտ է եղել, որովհետեւ բավականին շատ կորուստներ է ինքը ունեցել ընկերների շրջանում, իսկ իր դասակը 5 տարուա մեջ ոչ զոհ ունեցավ, ոչ վիրավոր, բայց ինքը մի քանի անգամ գոսպիտալում պառկեց։ Այդ գումարտակը իրոք լեգենդար գումարտակ էր։ 14 թվականին նախ զոհվեց Զորիկը, 16 թվականին զոհվեց Արմենակ Ուրֆանյան, նույն գումարտակի սպաներ էին, եւ 20 թվականին զոհվեց Հակոբը։ Պես որ բոլորն էլ իրենց վրա էին վերցնում ծանր բեռը եւ չէին ուզում, որ զինվորներից որևէ մեկը վիրավորվի կամ առավել եւս զոհվի։ Բայց 16 թվականին տեսանք, որ Արմենակի հետ միասին զոհվեցին եւ Քյարամը, եւ Ռոբերտը, եւ մյուս տղաները։ 20 թվականին էլ Հակոբի կողքին էր Հովիկը Մարտակերտից։ Ես ինչու եմ ուզում շեշտել, որովհետեւ մենք բավականին շատ ենք խոսում Հակոբից, բայց Հովիկի ծնողները արդեն որ եկել են Հայաստան այդ գաղթից հետո, առիթ չի լինում այդ տղային ներկայացնել։ Ես ուզում եմ հատուկ իր անունը, որպեսզի թող շեշտվի, որովհետեւ պետք չի անընդհատ մեկից խոսել կամ երկուսից, երեքից, բոլորն են արժանի փառաբանման, եւ երբ որ ուզում են Հակոբից խոսեն, ես միանակ ասում եմ՝ «Փառք բոլոր տղաներին»։ Անհատապես չեմ ուզում ասել, որովհետեւ եթե չլիներ յուրաքանչյուրը, նաեւ այս արդյունքը չէինք ունի։ Իսկ տղաները արեցին այն, ինչ որ շատ երկրներ չեն կարող անել։ Երեք մեծ պետությունների դեմ 44 օր մարտնչելով, այն դեպքում, երբ որ թիկունքից իրենք դավաճանված էին Հայաստանի իշխանությունների կողմից։ Այսինքն դա էլ փաստված կա։ Իսկ հասցրե՞լ է պատմել, ինչ է տեղի ունենում առաջնագծում այդ օրերին։ Ինքը ընդհանրապես որևէ բան չէր ասում, միշտ ամեն առավոտյան, ամեն օր ինքը պարտադիր պետք է զանգահարեր, նաև այդ 5 տարին, որ ծառայում էր, եթե մի օր չէր զանգահարում, ուրեմն խնդիր է եղել։ Եվ հոկտեմբերի 6-ի առավոտյան վերջին անգամ մոր հետ խոսել է, եւ երբ որ 7-ին հոկտեմբերի չզանգահարեց, ես հոկտեմբերի 7-ից սկսեցի արդեն փնտրել, որովհետեւ արդեն գիտեի, ինչ վիճակում էլ լիներ, ինքը կզանգահարեր։ Արդեն զգում էի, որ չկայ, եւ հոկտեմբերի 9-ին միայն նոր հեռուստացույցով կարդացինք իր անուն ազգանունը։ Իր մասին գիրք է գրվում, եւ գիրքը այնպես է լինում, որ իրեն ճանաչողները, իրեն ծառայակիցները, ընկերները իրենց յուշերն են պատմում Յակոբի մասին։ Իր համալսարանական ընկերը, ֆիզիկայի ֆակուլտետի Անդրանիկը, որը հիմա Հայաստանում չի, ինքն էլ իր յուշերն է գրում։ Այնքան մոտ էին իրար հետ, որ Յակոբը դարձաւ Անդրանիկի հարսանիքի քաւորը։ Եւ երբ որ Յակոբը գնացել էր, ամսի 5-ին զանգահարում է, ամեն օր ասում է, մենք կապի մէջ ենք, ամսի 5-ին զանգահարում է եւ ասում է, տեղդ ասա, Յակոբ, որ ես գալիս եմ, ասում է, չգաս, եթե գաս, ես կեանքում էլ հետդ չեմ խօսա, այստեղ պատերազմը ծախուած է եւ չեմ ուզենա, որ որեւէ մէկը գայ։ Միայն կխնդրեմ, որ եղբօրս փոխանցէք, որ երեխաներին լաւ տիրութիւն անի։ Երբ որ Անդրանիկը հարցնում է, բա ինչո՞ւ ես դու մնում, իր խօսքն էր միշտ, գնալուց էլ նոյն բանը ասեց, այդ նոյն խօսքը, ասում է, բա այս երեխեքին ո՞վ տիրութիւն անի։ Զինուորներին ինքը երեխաներ էր համարում։ Երբ որ 10 թուականին գնացել էր, ընդամենը 21 տարեկան էր, ուներ զինուորներ իրենից տարիքով մեծ են, բայց էլի բոլորին երեխաներ էր համարում, ասում էր, այս երեխեքին ո՞վ տիրութիւն անի, ես փորձուած եմ, իսկ իրանք անփորձ։ Չգիտես ինչի, ինքը ընդամենը 6 ամիս Վազգէն Սարգսեան սովորելով համարում էր ինքը շատ փորձուած է, նոյնիսկ ֆիլմի մէջ կայ կադրեր, որ 4 տարի ռազմական ինստիտուտ աւարտածները գնում են եւ իրենից էին հարցնում, թէ ինչպես անեն, ինչպես դիրքը պահեն, եւ նաեւ զինուորներից էլ տղայ կայ, Վովան պատմում է, որ դիրքեր, այնտեղ դիրքեր կային, որտեղ որ հրատապ պէտք էր, որ գործողութիւն արուեր, ասում է, երբեք մենք այդ դիրքում չէինք եղել։ Հրանք էր իջեցվում, որ Ռոստը իր զինուորներով պէտք է գնայ, եւ շատ զինուորներ նեղվում էին, ասում են, բայց անծանօթ դիրք է, ո՞նց գնանք, ասում են, ընդամենը 5 րոպե, Յակոբը դիրքի մէջ կշրջէր, կնայէր աջ ու ձախ եւ կ'ասէր, դուք եկէք, մենակ իմ հրամաններն լսէք, եւ կարուէր։ Բաւական այդպես դիվերսիաներ ա հետ մղուել, երբ որ մեր ռազվեդքեն ասել ա, որ տուեալ դիրքի վրայ յարձակում ա լինելու, շտապ դիրքը փոխել են եւ Յակոբին ուղարկել են իր տղաներով այդ դիրքը պահելու։ 200-ից աւելի դիվերսիաներ եք կազմակերպել, չէ՞, գիտեք, մինչեւ Ես թիվը չեմ կարող ասել, թիվը հստակ ինչից ես ասեցի, երբ որ այստեղ առիթ էր եղել, եւ Սեյրան Օհանեանը հարցազրույց էր տալ։ Հարցազրույց չէ, երիտասարդների հետ հանդիպման ժամանակ ինձ աղջիկս էր հարցրել, ասել էր, կը ներկայացնէք 14 թուականի օգոստոսեան դէպքերը։ Ինքը ասել էր, 14 թուականի օգոստոսեան դէպքերը, դա ուղիղ Սեյրան Օհանեանի խօսքերն ա։ Ասել էր, 14 թուականի օգոստոսին նոյն կարգի գործողութիւններ էին, ինչ որ 16 թուականի ապրիլին։ Ուղղակի 14 թուականի օգոստոսի դէպքերը միայն Մարտակերտի հատուածում ա եղել, իսկ 16 թուականը ամբողջ ճակատում ա եղել։ Այնը տեւել ա 4 օր, իսկ օգոստոսեան դէպքերը տեւել ա ուղիղ մեկ ամիս։ Եւ ինքը ասել էր, որպեսզի իմանաք այդ պատերազմական գործողութիւնների ծաւալները, ասել է, ամբողջ Մարտակերտի հատուածում եղել ա շուրջ 200 դիվերսիոն գործողութիւն։ Եթէ Մարտակերտի հատուածը, որը երկու գումարտակ ա պահում, բաժանում ենք երկու մասի, այսինքն 100-100 պայմանական, այդպես ասեմ, շուրջ 100 գործողութիւն տեղի ունեցել Յակոբի հատուածում։ 14 թուական, երբ որ իր դասակը բարձրացնում ա վերեւ եւ ասում ա, հրաման տուեց, որ 14 հոգի էր իր խումբը, ասում ա, փոսեր փորէք, 2 ժամ ա տալիս։ Ասում ա, 2 ժամում յոթը փոս փորեցինք եւ ամէն փոսի մէջ երկու հոգի տենց սպասել են եւ զէնքերը դրած, համապատասխան ուղղեց եւ ասել էր, որ ինֆորմացիա կայ, որ այս գծով տանկեր են շարժուելու։ Ասում ա, մեզ հրամանը տուեց, որ դիրքերում կը մնաք, եւ ասում ա, ինքը գնաց։ Ասում ա, ինքը գնաց, հետո պատերազմից հետո են իմացել, որ ինքը եւ մյուս հրամանատարներից մէկը երկուսով անցել են հակառակորդի թիկունք եւ այնտեղ երեք տանկ խփել են եւ եկել են։ Ասում է, մենք այդպես էլ նստած մնացինք պոստում մի երկու օր, ոչ մի տանկ չեկաւ, հետո պարզվեց, որ այդ տանկերը ինքը մտել ոչնչացրել, եկել էր։ Հիմա որ գիրքը գրվում է, մի քանիսը իրենց հուշերն են պատմում եւ բավականին բաներ կա, որ ես կարդացել եմ, նոր իմանում ենք մի խոսքով, երբեք չի պատմել։ Միայն մի քանի անգամ ժպիտով, երբ որ քույր ընկերուհիների հետ մեր տանն էին լինում ամառները, էս աղջիկը դպրոցական երեխեք չէին գնում, ինքը պարտադիր հետները մնում էր, եւ այդ ժամանակ ինչ որ հարցեր ա տվել, ինքը պատմել ա։ Երբ որ հեռվից կինս լսել ա, սարսափել ա։ Ասել ա, մի քանի անգամ մտածել եմ, թե ես արդեն զոհվել եմ, նույնիսկ վերադասին են հայտնել, որտեւ մեծ պայթյուն է եղել, եւ այնտեղից կապվի, ասել են, հո զոհ չունենք, ասել են, մենակ Ռոսն ա զոհվել, եւ ասում ա, մի րոպե հետո, ասում ա, տենց հողերի մեջից, ասում ա, ինքը դուրս եկավ, ասում ա, արդեն զոհել եք։ Ու տենց այն ժամանակ երեխեքը տենց ծիծաղում էին, ուրախանում, այսինքն ինքը միշտ տենց ժպիտով ա պատմել շատ բաներ։ Բայց երևի էլի մինչեւ էս պահը մենք ամբողջովին չգիտենք իր արած գործողությունները։ Եվ դրա համար իրեն կամաց-կամաց են գնահատում։ Մի երկու ամիս առաջ համացանցում դրվեց մի տեսանյութ պատժիչ գործողություններից, հրամանատարը զանգահարեց, ինձ ասեց, որ այդ նյութը պահեք անպայման, էսի Հակոբիկ պատժիչ գործողություններն ա։ Եվ այդ գործողությունները նաև մեր Արցախի ղեկավարությունն էր տեսել, որ հենց Հակոբի արածն ա, եւ երևի նաև նոր կգնահատվի ինքը։ Խոսում ենք Հակոբի մասին։ Հետաքրքիր է, ինչ զգացողություններ են ձեզ համակում՝ հպարտություն, ցաւ, տառապանք, թե այս բոլորը միասին։ Բնական է, ինչ էլ լինի, ցավը, կորուստը բավականին մեծ է, բայց փորձում ենք ընդհանրապես այդ ցավով չապրել, որովհետև այնպես չէ, որ Հակոբը այնտեղ էր գտնվում եւ պատերազմը սկսվեց, կյանքի բերումով ինքը այնտեղ էր, բան։ Այսինքն ինքը գիտակցված բերկացավ եւ գնաց։ Մայրը հարցրել է իրան, ասել էր, նո 27-ին եկավ մեր տուն, ասեց. «Հակոբ, դու քոնը ծառայել ես, էլի, էլ խի ես գնում»։ Ասեց, էլի նույն բանը, բան երեխեքին ով պետք ա տիրություն անի, եւ նաեւ իր ղեկավար այն ժամանակվա հրամանատարական կազմից ասել էին. «Հակոբ, դե քոնը ծառայել ես, էլի, միասին կգնանք այնտեղ, բայց ինչ առաջին գիծ»։ Նույնիսկ իր զաւակների մասին չմտածեց։ Ասել էր, բա ես Երևանի մեջ փիսիկի նման գլուխս կախման չեմ գալու։ Այսինքն այդ խոսքերը նաև գրքի մեջ տեղ ա գտնելու։ Հպարտություն, գիտեք ոնց ա, ես չէի ուզենա որևէ ծնող այս կարգի հպարտություններ երբևէ ունենա։ Բայց այն ինչ որ եղել ա, մենք չենք ուզենա, որ անցյալով ապրենք, պետք է ապագայով ապրենք, եւ իր խոսքերն ա, որ շատ էր սիրում «Կեանք ու կռիւ» կինոն, եւ այդ խոսքերը՝ «Ես խաղաղ երկնքով կգամ տուն», այդ խոսքերը նաև Եռաբլուրում շիրմաքարի վրա ա գրված, եւ նաև վերջերս մի պատմվածք դուրս եկավ, Սամվել Թադեւոսյանն ա գրել, այնքան էր տպավորվել Հակոբի կերպարով, որ նաև պատմվածք ա գրել, եւ վերջում նաև այդ խոսքերն ասում ա, երբ որ ինքը նայում էր երկինք եւ հոգին սավառնում էր, ինքը կարողացավ միայն այդ խոսքերը ուղղել իր ընտանիքին, որ ես խաղաղ երկնքով կվերադառնամ տուն։ Երբ որ երևի Արցախը վերադարձնենք, միգուցե այդ ժամանակ նոր ոչ միայն Հակոբը, այլ նաև մեր բոլոր տղաները կխաղաղվեն, որովհետև երբ որ մտնում ենք մենք Եռաբլուր, ամառվա այդ ոնց շոգին, այդ կիզիչ արևի ժամանակ դրոշները այնպես են տատանվում, ասես ինչ-որ բողոք կա, բան են ասում։ Եվ 23 թվականի սեպտեմբերի 2-ին, Արցախի անկախության օրը, ես նաև Օպերայի բակում միտինգի ժամանակ, երբ որ բարձրացա բեմ, ուժեղ քամի սկսվեց։ Եվ ես ասեցի. «Ժողովուրդ, այս քամին երկար չի տևի, հենց ավարտենք, էս մեր տղաներն են խոսք ասում, որ մի քայլ արեք, էլի, այսինքն մենք կորցնում ենք», որովհետև երկար ժամանակ բլոկադայի մեջ էր, արդէն Աղաւնուն յանձնուած էր բան, մենք յստակ արդէն գիտակցում էինք, որ հաջորդը Արցախի կորուստն ա լինելու։ Ինչ ասեմ, բայց մենակ մեզանով չէր, մենակ ծնողներով չէր։ Քաղաքական ուժերը, մյուս բոլորը պէտք է համախմբուէին եւ թոյլ չտային Արցախի կորուստը։ Հիմա շատ աւելի դժուար է հետ բերելը, քան թէ այն, որ կար, պահէինք։ Բայց հիմա ունենք այն, ինչ ունենք, պէտք է ուղղակի պայքարենք, բոլորս գիտակցենք, համախմբուենք, փոխենք օրուայ իշխանութիւնը, որտեւ այս իշխանութիւնով հնարաւոր չի ոչ թե Արցախը հետ բերել, նաեւ Հայաստանը պահել։ Այս պատճառով պէտք է առաջ հերթին ազատուենք այս չարիքի իշխանութիւնից, որից հետո կարողանանք նաեւ կամաց-կամաց վերականգնենք մեր ուժերը, մեր մեջքը շտկենք եւ մտածենք Արցախը հետ վերադարձնելու մասին։ Ես այդ ամեն ինչը անում եմ, որ տղաս հանդարտվի։ Մեզ ծնողներիս համար երկու սրբութիւն կայ՝ Արցախ եւ Եռաբլուր։ Այս խօսքերն ասել էք Արցախի կորստից օրեր առաջ։ Հիմա, երբ որդու արեամբ սրբացած հողն օկուպացուած է, ի՞նչ էք զգում, ցաւն աւելացե՞լ է։ Բնականաբար, որովհետեւ այն ժամանակ մխիթարվում էինք նրանով, կոնկրետ ես, որ այն հատվածը, որտեղ որ տղես կռվել է եւ զոհվել է, այդ հատվածը մեր ձեռքում էր գտնվում։ Եւ ես 21 թվականին գնացի Մարտակերտ եւ այնտեղ, որտեղ որ որդիս զոհվել էր, այդտեղ քար էր տեղադրվել, վրան գրված էր իր եւ իր զինվորի Հովիկի անունն էր գրված այնտեղ, եւ նաեւ այդ զինվորները, ովքեր որ վերջի պահին իր հետ էին եղել, միասին էինք, խնդրեցի, ցոյց տվեցին այն տեղը, որտեղ որ որդիս ընկել էր։ Ասացի՝ «Ի՞նչ էր ուզում ձեզանից»։ Ասում է՝ «Մենակ ջուր ուզեց»։ Ասի՝ «Հասցրեցի՞ք ջուրը բերել»։ Որ ասին՝ «Ոչ»։ Ասի՝ «Գնացէք ջուր բերէք»։ Բերեցին տենց մի շշով ջուր եւ ամբողջը ես այդ հողի վրա լցրեցի, որ այն ժամանակ ինքը չի կարողացել խմի, գոնե հողը բան, եւ այնտեղից մի բուռ հող վերցրեցի, բերեցի իմ հետ, մի մասը դեռ Եռաբլուրը պատրաստված չէր, այդ քարերը չկային, փորեցի այդ հողը, մի բուռը լցրեցի այնտեղ, մնացած մասը հողի այդ տուփով իր նկարի տակ ա դրված։ Այդ հողը, մի խօսքով, ժամանակ առ ժամանակ փորձում եմ նաեւ հոտը քաշեմ։ Եւ այնտեղ իմ որդու արունն ա, այնտեղ ա ինքը գտնվում։ Իսկ ինչպիսի՞ն էր այդ վերադարձը Արցախ, վէրքը բացող, թէ հպարտութիւնը ոգեշնչող։ Եւ նա, եւ նա։ Տարբեր առիթներով ես ասել եմ, Երեւանի հողը եւ Արցախի հողը իմ համար համեմատելի չի, որտեւ այնտեղ այն սուրբ հող ա, 90-ականներին իմ ընկերների արիւնն ա այնտեղ, եւ իսկ 20 թվականին իմ որդիների արիւնն ա, ես բոլորին համարել եմ իմ որդիները, եւ այդ առումով նա սուրբ հող ա, այնպես որ ժամանակ առ ժամանակ ես լինում էի Արցախում, պատերազմից հետո մի անգամ ուղղակի բախտ վիճակվեց լինել, երբ որ արդեն վերջում պէտք ա նոյն Քարվաճառի ու Քաշաթաղի շրջանները յանձնէին, բոլորը տենց որպես էքսկուրսիա ասում են գնային Աղավնավանք եւ Դադիվանքը նայելու։ Ես ասի՝ ես չեմ գնա, ես կգնամ այն ժամանակ, երբ որ հետ վերադարձնենք նոր։ Այսինքն, ինչ նայենք ու փախնենք, այդ տարբերակը մերը չի։ Մեր որդիներն այդպես չեն արել, առաւել եւս մենք, դե չէ՞ որ այս մեր որդիներն է մեզանից են ծնվել, այսինքն ինչ որ իրանց մեջ կա, միգուցե մի քիչ ավել կամ շատ ավել, բայց ամեն դեպքում այն մտածելակերպը, որ կա իրենց մեջ, դա մեզանից է անցել իրենց։ Իսկ Արցախ միշտ էլ հպարտությամբ եմ գնացել, այն առումով, որ մենք հազարամյակներ հետո վերջապես կարողացել ենք հետ վերադարձնենք մեր պատմական հողը։ Եվ ինձ համար այն խոսույթը, որ կա այս իշխանությունների մոտ, պատմական Հայաստան թե իրական Հայաստան, դա աբսուրդային խոսակցություն է, արհեստական Թուրքի կողմից ներմուծված խոսակցությունն ա, Հայաստանը մեկն ա, ինչ պատմական, ինչ ներկա, ինչ ապագա, այսինքն կա մի Հայաստան։ Իմ համար Արցախը նույն Երևանն ա, նույն Գյումրին ա, մի բան էլ ավելի։ Հակոբը Արցախից ինչ էր պատմում, հետաքրքիր է։ Սկզբնական շրջանում շատ ջղայնացած էր 10 թվականին։ Երևի մի քիչ այնտեղ խնդիրներ էր եղել, լավ չէին ընդունել, դե գիտեք ոնց, այստեղ Երևանից գնում ես Գյումրի, գյումրեցիները մեկ էլ երևանցիներին լավ չեն ընդունում։ Չգիտեմ, լոռեցիները գնում են Սյունիք, ինչ-որ սենց բան կա էլի հայերի մեջ, նու, նույն բանն էլ կար Արցախում։ Դա մի քիչ ավելի խորացրած ներկայացրեցին այն մարդիկ, ովքեր որ Արցախը չէին սիրում, չէին ուզում եւ ուզեցան այդ անջրպետը խորացնեն։ Սկզբից գնացինք, Մարտակերտի մի տանն էինք մենք հյուրընկալվել, շատ լավ մեզ ընդունեցին, մի քանի օր այնտեղ մնացել ենք։ Հակոբը այդ օրերը հիվանդ էր եւ մի քանի օր ինքը ուշ գնաց ծառայության։ Այդ ընտանիքը իրեն բուժեց, պահեց։ Ուզում ասեմ, լավն էլ կար, վատն էլ կար։ Այսինքն նոր միջավայրի պարագայում սկզբից նեղված էր։ Եվ նաև նեղված էր նրա համար, որ ինքը ընտանիքը չտարավ, որովհետև այնպես ստացվեց, քանի որ ինքը ինչ-որ գործ ձեռնարկում էր, պարտադիր պետք է մինչև վերջ կպներ այդ գործին, ոնց որ դուք ներկայացրեցիք, պետք է միշտ ամեն ինչում առաջինը լիներ։ Եվ ինքը ամսվա մեջ մեծ մասը անցեր կասցնում դիրքերում։ Եվ ինձ ասեց. «Պապ, ես չեմ տանի ընտանիքս», եւ ինքը 5 տարի այնտեղ մնաց, ընտանիքը էստեղ։ Ինքը երբ որ ուշ-ուշ էր տեսնում, ամիսը մեկ կամ երկու անգամ կարողանում էր մեկ օրով գար, տենար ընտանիքը, գնար, բայց այդ նեղվածությունը կար։ Բայց վերադառնալուց հետո չի եղել մի օր, որ ինքը մտքով Արցախ չլինի։ Միշտ կապի մեջ էր Մարտակերտի թե իր նախկին զինվորների հետ, ովքեր մարտակերտցիներ էին, թե իր ծառայակից ընկերների հետ, եւ եթե մի դեպք էր լինում, պարտադիր անմիջապես ինքը իմանում էր։ 20 թվականին անմիջապես ինքը զանգահարել էր Մարտակերտ, դեռ չէին հասցրել, որ գնային ծառայության։ Իր նախկին զինվորներից Հարութի հետ էր խոսել եւ իմացել էր ամբողջ ճշմարտությունը։ Այդ ժամանակ, եթե կհիշեք, հենց 5-րդ պաշտպանականի ուչեբնի բատալիոնին էին հարվածել եւ այդ նորակոչիկները բոլորը զոհվել էին, բայց երեկոյան դրել էին, որ 25 զոհ ունեն։ Երբ որ 27 երեկոյան եկավ, արդեն մորը հրաժեշտ էր տալի, իջանք ներքև, դե շատ բաներ մոր ներկայությամբ չխոսած, եւ ես, եւ եղբայրը Ռոբերտն էր, միասին այդպես երեքով խոսում էինք, ասեցինք, լավ, մի երկու օր սպասի, կարող է նույն ապրիլյան պատերազմի նման լինի։ Ինքը ասեց, չէ, ասեց, այս պատերազմը սարսափելի պատերազմ է, սրանք խաբում են էլի, դրել են 25 զոհ, բայց հենց այսօր առաջ օրը 500-ից ավել զոհ ունենք։ Ինքը նաև խոսքեր ունի, կներեք, ինքը խոսքեր ունի, երբ որ իր ծառայակից ընկերը մի գործողությունից հետո, ասում է, հանգիստ նստած սուրճ ենք խմում եւ ասում է, «Ռոս ջան, էս Երևանի կյանքը թողած եկել ենք, մեր ջահել կյանքը այստեղ խորտակում ենք», ինքը ասում է, «Վայ», ասում է, «միշտ հիշի, մարդկային կյանքերը զրո են այն ամեն ինչի հետ, որ մեզ տվել են մեր պապերը։ Էս մի փոքր հողն են մեզ տվել, մեր նման տղեկն են պահելու այդ հողը»։ Դրա համար, այսինքն, 5 տարի կապրես, 50 տարի, թե 5 օր։ Հիմա շատ տղաներ կան, առավել ևս ընդհանրենք որդիս, շատ մարդիկ կան, որ մինչև 90 տարեկան ապրում են, անբովանդակալից, միապաղաղ, ասում եք, այսինքն, Մայիս Սահակյանն ունի, ասում է, եթե նման են օրերդ բոլոր, կնշանակի ապրել ես մի օր, այսինքն, ինչ, հա, 90 տարի գլորել են, ինչ են արել։ Դուք ասում եք, ոչ թե Հայաստանն էր Արցախի անվտանգության երաշխավորը, այլ Արցախն էր Հայաստանի ապահովության դարպասը։ Հիմա, երբ կորցրինք Արցախը, մեր ժողովուրդը կարո՞ղ է իրեն անվտանգ զգալ։ Գիտեք, դուք ոնց որ լավ լսել եք, էլի, իմ այդ միտինգի ժամանակ արտահայտած այդ խոսքերը։ Այո, ես խոսքս ուղղեցի, որտեւ այդ ժամանակ նախագահները գտնվում էին այնտեղ, եւ խոսքս ուղղեցի նախագահներին, որ դուք միշտ մեզ խաբել եք, ասել եք, որ Հայաստանն է Արցախի անվտանգության երաշխավորը, բայց չէ, Արցախն է Հայաստանի անվտանգության երաշխավորը, որ եթե չլինի Արցախը, մենք կորցնենք Հայաստանը։ Այն ինչը, որ մենք այսօր տեսնում ենք։ Եթե ամեն մի հայ մտածեր, որ Արցախն է Հայաստանի անվտանգության երաշխավորը, ինքը ուրիշ ձև Արցախին կնայեր։ Այսինքն նաև հոգեբանական պահ կա։ Մեր շատ ծնողների մեջ նստել էր, «Երեխե ենք պահում Արցախը, մեր երեխեքը խե են գնում» եւ այլն։ Այսինքն սա նաև այդ բառն էր, որ Հայաստանն է Արցախի անվտանգության երաշխավորը։ Եթե բոլոր ծնողները իմանային, որ Արցախն է, բնականաբար կասեին, «Տղա ջան, դու գնա այնտեղ, խաղաղ, բայց զգույշ, ապահով, դու ուշադիր եղի, ծառայի, որ քո քույրը, քո հայրը, քո մայրը կամ ովքեր որ նաև ընտանիք են, քո երեխաները ապահով լինեն»։ Դրա համար սաղ ասում են, «Արցախը տանք, հանգիստ ապրենք»։ Հանգիստ է հիմա։ Այսինքն հիմա վտանգը եւ Սյունիքում է, եւ Գեղարքունիքում է, միշտ Արցախն է եղել մեր անվտանգության երաշխավորը։ Այնպես որ առանց Արցախ իրոք չկա Հայաստան, այն Մոնթեի խոսքերն է, եթե կորցնենք, կփակենք վերջին էջը։ Հիմա մենք դրա մեջ ենք, փակում ենք վերջին էջը, բայց լավ է, որ նաև պայքարող տեսակ կա։ Որդի կորցրած հայրը երբեք չի մոռանում, սիրտը վրեժով է լցվում։ Ե՞րբ կը խաղաղուի ձեր հոգին։ Մեր կարգախոսն է՝ մի վրեժ ու մի հայրենիք։ Այսինքն, եւ պիտի վրեժը լուծենք, եւ հայրենիքը հետ բերենք։ Հիմա դա փոխկապակցված է իրար հետ։ Երբ որ երկուսը կկատարուի, եւ ես կզգամ, որտեւ ամեն օր ես Հակոբի հետ խոսում եմ։ Երբ որ տանը իր նկարի առաջ օրը մի 100 անգամ այդպես մոտենում, կանգնում եմ եւ խոսում եմ, շատ ժամանակ ինձ թվում է, թե միգուցե իմ շարժումներից է, ինձ թվում է, թե նկարը հետս խոսում է։ Երբ որ ես կտեսնեմ, որ նաև Հակոբի հոգին է խաղաղված, այդ ժամանակ կխաղաղվեմ։ Իսկ ես վստահ եմ, որ Հակոբը ոչ ներող էր, ոչ էլ հայրենիք կորցնող էր։ Եվ ես մեր շատ ծնողների ասում եմ, եթե տեղերով փոխված լինեինք, մեր տղաները արդեն բոլոր հարցերը լուծած էին։ Ուրեմն մենք վատ ենք պայքարում։ Վստահ եմ, որ Հակոբը արդեն վրեժը լուծել էր։ Ես պասիվ եմ միգուցե։ Դուք վստահ եք, որ Արցախը կորցրինք, որովհետեւ մեզ դավաճանել են։ Միանշանակ։ Իսկ միանշանակ մեզ դավաճանել են։ Ե՞րբ կարող ենք վերադարձնել Արցախը եւ ո՞ր դեպքում է դա հնարավոր։ Առաջի հերթին պետք է Հայաստանում լինի հայկական իշխանություն։ Հիմա Հայաստանում հայկական իշխանություն չի, թուրքի իշխանություն է։ Պետք է օրվա իշխանությանը փոխել, գա հայկական իշխանություն, ազգային իշխանություն, վերականգնվի բոլոր մեր ազգային արժեքները եւ մեր համար, մեր հոգու մեջ լինի Արցախը որպես մերը, սեփականը, հայկականը եւ պայքարենք դրա համար։ Միշտ թուրքերը վախեցել են հայերի հավաքական կերպարից, երբ որ իշխանությունը այնպես եղավ, որ հավաքական արդեն դարձավ հայ ազգը, բնական է, շատ հարցեր կլուծվեն, առաջինը Արցախը։ Ուղղակի ուզում եմ, որ ես նույնպես արժանանամ Եռաբլուրին։ Այնպես որ Արցախը հետ բերենք, որ իմ հանգիստը լինի որդուս կողքին։